Бытарҕан тымныыттан мутук тосту ыстанар, көтөн иһэр чыычаах тоҥон сурулаан түһэр будулҕан туманнаах күннэр Саха сирин дьэ сабардаата. Бу иннинэ сэтинньигэ бэл диэтэр ардах курулатан соһуйуу өмүрүү буолбута. Онон кыыдааннаах тымныы хам ылыахтааҕын ылла. Сытыы тыалынан иэдэһи иһилиттэ, кулгааҕы аһытта. Ойбоҥҥо улуу киирбит сүөһүлэр туйахтарын тыаһа кыычырҕаата, кэтэх дьиэлээхтэр хардаҕас маһы кыстаан, оһохторун буруота тохтообокко субуйда. Бу күннэргэ ордук илин эҥэр уонна киин улуустарга салгын температурата 5 градустан аллара түстэ. Маннык кэмҥэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ олорон турбакка түбүгүрэллэр. Сөп даҕаны, оһох кыратык сойдоҕуна дьиэ тута уорааннана түһэр. Устунан хам тоҥон, ол түрүлүөнэ аймалҕаны тардар. Оннук буолбатын туһугар Таатта улууһугар туох үлэ барарын Вера Матвеева сюжетыгар. 2010 сыллаахха үс дьоҕус хочуолунай холбооһун түмүгэр тутуллубут төрдүс нүөмэрдээх квартальнай хочуолунай түөрт тахса социальнай эбийиэги сэргэ кэтэх уонна уопсай дьиэлэри итиинэн хааччыйар. Күн бүгүн манна 16 киһи үлэлиир. Биригэдьиир Юрий Постельскай коммунальнай хаһаайыстыба эйгэтигэр үлэтин Таатта строй хочуолунайыттан саҕалаабыт. Бастаан үлэҕэ киирэрбэр былыргылыы этэ, вагонетканан киллэрэн онно күрдьэҕинэн барда, күрдьэҕинэн үлэтэ. Манна механизированнайга үлэлиир үчүгэй бэйэ буолла. Үлэтэ быдан сынньалаҥ, гынан баран эппиэтинэһэ улахан. Манна постоянно туохтаргын көрө сылдьыаххын наада барытын, оһохторгун, механизмнаргын, хамсыыр туохтаргын барытын. 32-33 тонна курдук оттобут сууккаҕа. Уубут туохпут барыта быһа күөлтэн кэлэр буолан, онон удобнай, киһи үлэлиирэ үчүгэй. Быйыл өрөмүөн программатын сүнньүнэн бу хочуолунайга саҥа оһох турбут. Манна даҕатан эттэххэ, улуус үрдүнэн өрөмүөҥҥэ 27 мөлүйүөннээх үлэ ыытыллыбыт. Трассалары саҥалыы уларытан оҥорбуттар, бүрүйүү үлэтэ барбыт, түөрт оһох уларыйбыт. Чох быйылгы былаана өттүн биир аҥаар тыһыынча тонна. Ото чох таһыыта былаан быһыытынан бара турар. Бүгүҥҥү турукка декабрь ыйга былааммыт 10 аҥаар тыһыынча тонна. Подрядчиктар былаан быһыытынан таһан бүтэриэхтээхтэр сыл бүтүтэ. Улууска социальнай объектар суох түөлбэлэригэр дьоҕус хочуолунайдары тутуу, бэдэрээтчит, кэтэх ыал, нэһилиэк, улуус кыттыгас үбүнэн киин ититиигэ холбонор ньыма сатабыллаахтык туһаныллар. Ол курдук 2019 сыллаахха Куула, быйыл парка түөлбэлэригэр Теплострой Саха тэрилтэ хочуолунайдары тутта. Аартык түөлбэ олохтоохторуттан күн бүгүн 30 ыал холбонно. Оһоттор диэн наһаа үлэлээх буолар этэ. Тан үлэлээх буолуо да туох тиэхэби. Билимин наһаа диир. Илиин атаан байаллан хаалар. Хин киһи эдэр киһи быһыытынан кэлиэн барыан баҕарар онтуган оһоххуттан инньэн ханна барбаккын кэлбэккин бу кыһын устата. Тан билин дьэ уһуулум аһалынна. Билигин бу үс оһох турар. Барыта биир ылай алталыы мегаваттаахтар олор буоллаҕына бу билиҥҥи холбонон биэги холкутук кыайыахтаахтар. Ону таһынан бу этиллибитин курдук паркаҕа ити стадион тутулуннаҕына онно эмиэ холбуурбутугар бу төрдүс оһоххо бу туох баар миэстэ баар. Онон талбыт холбонон эбии улаатыннара кыах баар. Эһиил уунан хааччыйыахтаахпыт, хобугус холбуохтаахпыт уонна эбии этэҥҥэ буоллаҕына бу парка уҥуор өттүгэр, Амкинскай өттүгэр сүүрбэ биир ыалы эбии тардыахтаахпыт. Маннык кыттыгас үбүлээһининэн улуус киинигэр өссө биир хочуолунай даача эҥэр тутуллан бүтэн эрэр. Оччотугар Ытык Күөл 90 бырыһыана киин ититэр ситимҥэ холбонор. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха сирэ, күнтэн күн.